Belaino kha tongtoka tini chini ADC hapangni chief executive tei executive member jara chongjangnai rok belaino borok samung tangkrak mane tangnai borok asa kayo borongni naikolmani bisingti bwskangni salo chini tipra sarongni belaino samung ongnai tei aboni sate sate je chini naharmung je chini je choba tongmani थांनाय 10, 15, 20 बছर जे चोबा खलाइजाखा आ चोबानि बागै बाहायनो जारा इएमनिया जारा पार्टियाव नेतृत्वरै तंनाय जों बाहायनो चिनि जे पारिसार जों आबोनि बागै चोबा खलायनाय जे चिनि दाबि आदाय इंया sak एक्चुअली बुबाग्रा दिनि सीएम इंया मानति बो आचुक थाइना नायां मानति गोबां बरन गोबां कक्सौ फियाबा Bubagrani nahar mungka bo CM ni charia kursiya boni nahar mungka iparasana bahake mothangai manai greater Triplaland bahake mannai obossi boni nahar mung sudu boni simia obo sara Tripurani iparasani nahar mung ebong ang sak bai thang ang bahaino Triplaland ni joba khlaino tini asuk jara phai sok paika kaje chini nahar mung no jong kono din slip ngai maya ebong Bubagrani nahar mung bahaino kono din bo slip khaya kaje chini nahar mung fix chini ideology fix greater Triplaland mai asak chini choba tongnai CM EM ni post abo kotoria do phani bagai samung tangna nangnai aw EM CM joton nango fiaba je asol chini je mul dabi tongmani abona adai khane bagai bahaino chini netritwar nai tong nangnai kaje chini Bubagra simisa netritwar manai aboni bagai botini CM ni sitno nai hambar